Ba molo angka parrumatanggaon songon na didokkon ni pastor nangkiningan do. Air itu bisa jernih, bisa hitam, dan bisa asin. Tapi tergantung kita menyikapinya. Bere, di ho helangku. Ha? Dohononku do tu hamu na dua saonnari, au ma simatuam. Ha? Ndang na dipatohotoho ho amang hela da tu borungkon. Hamu do na marsitomuan. Jala pos rohangku, molo di angka segi pendidikan, nga do hamu di ginjang nami. Alai molo angka di parrumatanggaon, dao dope hami di ginjangmuna. Holan i do hami na umtimbo. Alai pos rohangku tu ho berang helangku dohot tu ho borungku. Di ulaonta sadari on, ro do hami simatuam dohot laem dison mamboan ulos na ganjang, ulos na hapal sitorop rambu. Parhitean do on amang hela nang di ho boru. Parhiteanta ma on mangido tangiang tu Amanta Martua Debata, asa anggiat saluhutna na pinarsinta ni rohamuna dipasahat Tuhanta ma i di tingki halehetanna. Ima tutu. Di hamu borungku nang di helangku, dison hupasahat hami ulos hela, ulos sohot, ulos sahat. Sohot ma ho antong sian haposoan, sahat ma ho tu hatuaon. Hot ma ho di hatuaon, iya. Jala hot ma ho di rumah tanggam. Molo najolo didokkon angka natuatua, baru naeng dohononku ate. Songon na nga malo ra ho paganjangkon i be. I do, iya. Alai, ba on ma tangiang nami hulahulam saluhutna, ba sai anggiat ma tu joloan ni ari on, songon na hudokkon nangkiningan, tibu ma tutu ditangihon Amanta Martua Debata, dilean ma di hamu parbue ni parrumatanggaon i. Asa anggiat las rohamuna, las rohanami, las rohanta saluhutna. Gabe tahuhasangapon ma tutu di goar ni Amanta Martua Debata. Jadi, hupasahat hami ma tutu ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos sitorop rambu on, na mangulosi daging dohot badanmuna di tingki di hos ni ari dohot di ngali ni ari. Jadi amang parmusik nami. Gabe. Naeng pasahaton nami ma tutu ulos tu hela nami dohot tu boru nami. Baen damang ma musik na hombar tusi, baen damang ma. Santabi jo, nangkin adong permintaan, be adi. Adong dope amang na daong, molo ndang asa hami mambaen. Langsung ma. Langsung ma. Gabe, gabe amang raja, gabe. Langsung ma, langsung. I do. Bagak baen hamu. Tubu laklak ho inang, tubu sipalu. Tubu laklak ho inang, tubu sipalu. Asa malunga ma hamu di sada solu. Mangalului na ingkon dalan ni ngolu. Ingot ma ho di hatuaon i, tadingkon haposoon tua pangalaho. Malo-malo masiadopan, masianjuan ma hamu marsada roha. Burju-burju ho borungku marsimatua. Asa tanda ma ho inang boru Tampubolon. Tadingkononku ma boru, hami na tua-tua mo. Ai nunga ro be rongkapmi helangku Sihotang i. Horas ma ho, tiur ma nipimi. Manang di dia pe marhuta ho muse. Tubu laklak ho inang, tubu singkoru. Palului na ringkot dalan ni ngolu. Horas, horas. Di ho hela, huboan hami dison, i ma mandar. Mandar on ndang goanonmu tu parjujian, manang na tu lapo laho minum. I do. Daong da, amang hela, boan ma on tu paradaton. Da, burju ma ho mangihuthon paradaton. Tarutama di punguanta Tuan Sihubil dohot Sihotang da hela da. Ingkon saroha sapikiran hamu. Unang marbadai hamu da. Bereng hami simatua ma damang da. Bereng borungkon. Ndang adong di pangitunguna damang da hela da. Hami do omakna dohot bapakna. Asi ma roha ni Tuhan i. Pintor diligiti ma hamu. Pintor tubuan anak tubuan boru ma hamu da, amang hela. Iya. Langsung. Nga be amang? Jadi. Oh, sonai, sonai. Belum. Satongkin jo, satongkin. Satongkin jo, parmusik nami. Oke, gabe, gabe. Jadi, laengku dohot ibotongku. Ito, dohot di ho lae. Dison ro do hami. Gabe lupa annon i. Ibotom. Sian huta, mangulaputi, na manjalo pardongansaripeon ho ito. Boi do hami ito. Ndang laoson nami ho so marama so marina. Ndang tanda baenon nami ho ito. Da ito. Jala di ho lae. Unang ma lae, baen hansit roha ni ibotongkon da lae. Molo on itongkon lae, magodang gompuhku do da. Sotung laengku gabe hansit roha ni laengku. Jala ison pe, jalo ni laengku ma mandar hela. Pasahat inangudangku ma. Gabe, baen ma musikna. Musik. Ianggo mandar hela on, tung na so jadi boanonmu tu parjujian i. Tu dia do haroa mandar on boanonna? Dison ma tong. Ianggo mandar hela on, na ingkon boanonmu tu paradaton i. Ingot ma i. Ingot ma i. Ingot ma i. I do ate. Berarti ndang boanon tu parjujian ni ngol. Jalo sigaretta. Ah, nga naeng meleponi.